Hai semuanya, Assalamualaikum. Hari ini aku mau share tentang produk apa aja yang harus ada saat anak mengalami batuk dan pilek. Produk yang pertama harus ada adalah Cesa Essential Oil. Ini bentuknya roll on ya bunda. Cara pakainya juga mudah banget, tinggal di roll onin di dada sama di leher supaya anak lebih nyaman saat tidur. Untuk harganya kemarin aku beli 36.000. Biasanya aku beli di baby shop terdekat. Bisa juga dicari di apotik atau e-commerce kesayangan kalian bunda. Produk kedua yang biasanya dipakai anak aku adalah Copal. Dan Copal ini bentuknya balsem, tinggal diolesin di bagian dada. Ini sangat nyaman untuk anak aku yang akhir-akhir ini terserang batuk dan flu. Copal ini harganya sangat murah meriah banget, cuma 17.000 aja dan sangat nyaman untuk dipakai. Dan produk ketiga adalah minyak kayu putih atau minyak eukaliptus. Dan ini biasanya aku pakai untuk mengeluarkan ingus anakku yang kecil. Yang keempat adalah essential oil eukaliptus. Ini aku kemarin beli di temen aku dan ini aku pakai untuk diffuser supaya ruangan lebih nyaman aja. Produk yang kelima adalah Young Living yang peppermint. Ini memang harganya agak lumayan ya. Ini aku gunakan untuk diffuser supaya lebih nyaman aja di ruangan saat anak sedang sakit. Untuk essential oil diffuser, teman-teman bisa pakai merek lain yang menurut teman-teman lumayan murah. Produk berikutnya adalah Betadine nasal. Ini aku gunakan untuk hidung tersumbat. Biasanya mengganggu saat malam hari saat tidur. Jadi aku pakai Betadine ini. Ini juga nasal, cuman harganya lebih murah dari Betadine. Kalau Betadine kemarin aku beli hampir 150.000 lebih. Kalau ini cuman 70.000 aja. Hanya digunakan untuk orang dewasa ya. Ini produk yang sangat aku senang sekali karena bisa nyedotin ingusnya anak-anak, terutama yang kecil yang susah untuk ngeluarin ingus. Jadi aku pakai ini. Ini mereknya Baby Safe dan harganya sangat murah banget, sekitar 20 ribuan gitu dan bisa dibeli di baby shop.